mis päev täna on? Tere! Kolmapäev. Mis päev täna? On kolmapäev ja mis see tähendab? See tähendab seda, et me mängime GTA 5. Kusjuures me oleme väga mitmel osal rääkinud, et ükskord tuleb see neljakest heist ette võtta ja nüüd sellel kolmapäeval me lõpuks teeme selle asja ära. Jah. Kes siin meil veel täna on? Sander. Silver. Ago. Ja Andri koos oma väga uduse pildiga. Sa oled võiks purjakil, jah? Et noh, sa mõtlesid, mida muud ikka kolmapäeval teha, kui mitte muud nädala selge kogu. Ei no, õige. Sa seisad ka natuke see naljakalt, aga noh. Aga vähemalt mul on ilus. No mul on karvane rind, nii et tule siia. Mul on 50,000 eest ostetud kaelakeene. Musi. Te ilmselgelt olete selle haistiga natuke rohkem kokku puutunud, et tehke mingi... Hakkame asjaga pihta, aga mis see muud? No aga lähme tuppa ja... Vist peate ilmselgelt minna natuke järgi, Otto, ma olen purjus, ma teen suitsu. Ma olen purjus, ma teen suitsu. Mees, see ei ole see koht ja see aeg. No nii, paluks kõik siia salajasse tuppa. Ja... Issan jumal, Andri, palun, ohjelda ennast. Kuhu ma lähen sellise veega, no? Naisega. Kule, au! Istu maha! Siin pidi mingi pidu olema täna. Kule, aga hakkame pihta või? Jah. No nii. Vajutasin. Kas teil tuli mingisugune kat siin? Jaa, ma sain ühel hetkel korraga kaineks nagu. Järelikult midagi juhtus. No nii, kann leegi vastas. Väga hea. Nii. Kas ma saan ka valida, millist me teeme üldse? Tundub, et see on Prison Break, mis on okei raskusega Andri jaoks kõige raskem. Sander, mis sa sellal silmas pead? Kõik on hästi. Aha. Saime muretsema. No aga läheb siis Prison Break või? Mul on hea meel, et me oleme kõige väiksem leveliga. Kes tee? Ja Silveri vend on väiksem. Mis leval ma olen? 32. Sa oled Silveri vend. Jah, sa oled Silveri vend. Ma olen Silveri vend. No nii, play. Noo. Te ilmselgelt olete seda Prison Breaki mänginud. Taate natuke rääkida sellest? Me peame Prison Breakima. Aha. Ehk siis me lähme... Meil on vaja igasugused autod ja lennikud ja asjad endale sebida ja siis me lähme toome ühe härrasmehe ära. Vanglast. Ja Andri iga kord, kui sa suretse, peab me otsus peale alustama. Aha, aga mul ei ole kombeks täna surra. Super! Väga, siis teeb asja hästi palju lihtsamaks. Mulle meeldivad need aga uued läätsed. Vaata, kohe tuleb kruu sisse uksest. Kas Andri on kaine? Väga kaine. Mul mingis on niisugune, et lollekas halo oli mul ümber, ma nägin praegu. Aga ma arvan, et see on minu need alkoholi aurud lihtsalt. Pohmelus. Pohmelus kui on tiitlis. Kas see tüübi juttu saame ka ära panna või saa? Ago, mis saab? Saan või? Panen ära või? Proovi! Ei saa. Proovi siin. Ma ka ei saa. Control freak, geneticist, weapons development, engineer, car nut, but definitely not a people person. Seletab. Jaa, see on vajalik. Lore. Aga vähemalt meil on hot milf. Exceedingly vain and self-absorbed man, brilliant at everything he does. Need heistid mõdu on nagu, kas nad tulid mingis kindlas järjekorras, et see on mingi mitmes heist või need tulid kõik korraga või ma ise ei ole absoluutselt kursinud. Minu arust tulid korraga ühe updateiga, aga võin eksida. Kas need vahe peal ei ole tulnud juurde üldse või? Ei, muud asjad on tulnud. On jah. Mingit ilu.
Rockstar ikka kütab sellist huvitavat kontenti päris ohtralt. Ja. See viimane, mis nüüd viimase update'iga see Pirkel Vendetta, see oli päris tuus. Ma ei tea, kas keegi on proovinud seda veel. Ah. Mida me eelmises kolmapäevas näitasime. Ma ei pea proovima, sest ma vaatan kolmapäeva. Okei. Okay. Seda on ainult hea teada. No ma räägin. Kaua ta jahub? Ma ei tea. Ma ka ei saa aru. Palun. Blablabla. Max. Karvane rind on ikka teema. On. Kas te juba kuulsite, et Eesti on nüüd lõpuks Põhja-Euroopa riike? ÜRO mõistes. Mm-hmm. Päriselt või? See ei tähenda mitte midagi. See tähendab seda, et me ei ole Ida-Euroopa, me oleme Põhja-Euroopa. Jah, see tähendab täpselt seda. Kogu elu pöörati pea peale. Holy. Aga kas ma saan nüüd uuesti Eesti kroonides hakata poes asja ostma? Jaa, seda see tähendabki. Rootsi kroonides hakata. Veel parem. Soome markades. Kuule, aga me peame kõik need kolm asja siin enne ära tegema, kuni me saame ja actual heiste teha. Jep. Nii, me peame lennuk ära varastama. Jep, võtame piloot olla. Mis difficult on, ma panen normaal või? Ma olen hard, siis raha teeme. Noo. Andal üle sobib hard. Outfit kostum. Ei midagi. Ei, kõik on korras. Kõik on üli hea. Andri, me sõidame koos ühes autos, mul on sulle jutt. Aha, tavad. Las nad lähevad teise autoga. No nii. Nii, pilot, join team. Ai. Ago on juba piloot. Ei, ma ei pea olema. Ma võin minna ground teami. Oota, aga miks te mind Silveriga kokku panite? Ma tulen kohe ground teami. Ta ma siis olen ise... Aga kus ma saan valida, et sama tiimi? Seal üleval on view team. Okay, oota, aga meil ei ole kahte lendurit vaja tegelikult. Jaa, ei ole. Nii, kus mul on... See vist ei ole tähtis, mida ma välja näen. See on väga tähtis. Ma olen niikuinii alati kaunis. Oh, penetrit. Outfit. Kus see kõige viisakam variant on? Ma olen nagu sükka vend. Andri, kuule, see pilot over team limit on. Mis asja? Jaa, sa pead teise tiimi minema seal, kus me olime ground team. Jah. Aha. Kas mul on ühtega autot, millel on neli istet või? Vist on ikka, Buffalo on, on ju? Jaa. Dominatoril on või? Ei. Ei ole, no siis Buffalo pead, oota. Kui ma ei eksi, siis Buffalo on õige variant. No siis lähme Buffaloga. No nii, pange ready to play, kui te olete valmis. Oo, Andri on ikka tõesti hot. Ma räägin, no. Õnneks ma lendan üksi. Muidu sul oleks ilmselt natuke keeruline sellega tegeleda. Jah, absoluutselt. Kuule, see Milf on veel hotem. Nii, ma olen siis juht. Tavai, tulge must autosse. Kas me peame kõiki airfieldi? Okei, okay, kohe. No nii. Oh! Mida? Selge, ma sõidan siis järgi. Sorry! Ei, mis vahet seal on? Ei, no tule peale, noh. Ready, tule peale! Tule, lähme ikka... Ussas! Vaatab, mis juhtus. Sander vist sai natuke pahaseks juba. Vaatab, mis juhtus. Üppa peale. Aga sõidab uuesti. Teiselt pool. Oota, sul on nii tume auto, ma ei saa aru. No. Mine metsa. Ma ei tea, miks ta nii tegi. Mine pistus. Ma siis ei ole shotgun. Ma saan raadiot. Ei saa raadiot panna. Ma saan. Sander, see oli sinust päris ebaviisakas. Kuule, ma ei teinud mitte midagi. Saad aru. Kuula mind. Sander, see on väga seksistlik, et sa naised taha istuma või. Kuule, mis mõttes? Öeldakse, et ülemused istuti taga ja värki, eks ole? See ei vabanda kuidagi sind. Muidugi shotgun olla päris hea. Kas te kuulete muusikat? Jah. Väga hea. Ei kuule. Mul meeldib, et meie auto just ikkagi nagu muretsida ja pärast. No loomulikult peab ju hea meeleolu tekitama, aga sa ei saa minna sõtta halva tujuga enne. Absoluutselt. Ei! Palun ei! Meil ei ole politseid väes, me peame aega raiskuma selle peal. Aga meil olid koledad tagutuled. Kuule, sul on koledad tagutuled. Tähendab, Andri, järgmine kohtub pagasnik.
nüüd hästi rahulikult tuleb käituda. Okei. Tubli poiss. Tüdruk. Võtan hoogu maha. Tüdruk, jah. Kuule, tulge eest. Mulle meeldib see punane... Punane... kuidas sa eesti keeles ütled? Põhja... Põhjatuli. Valgustus. Või jah, valgustus. Selle kohta... Kuidagi mingi neoonid öeldud selle kohta põhja neoonid. See on nagu vaata, noored panevad oma arvutitele samasuguseid asju. Mitte ainult noored. Mitte ainult noored. Ah, okei. Okay. Ma ei tea, ma võib olla valesti aru saan. Jah, Sander, sa oled tervist maailmast valesti aru saanud. Kas neoon on maailm? Kas me nii peame nii kaugele sõitma? Jaa, 4 kilometrit. Tähendab, et sul on ebamugav siin autos, aga no, tähendab... Katsu olla. Rääkige seal tagapingul mingit naist juttu või midagi meil. See on raske. Naiste juttu hakkate rääkima. Tahtsin teha klassikalist küsimust. Pane näiteks FPS kaamera. Palju lõbusumust läheb kohe. Kas ma võin ka panna? Jumala eest. Ma panin seda cinematic kaamera. Ma panin FPS kaamera. Kuule, tegelikult mis peakski erinevad kaamerad näitama, siis on nagu huvitavam natukene. Ei. Ei ole vä? Andri, kuuled või? Ma, miks ma siit lasta ei saa? Vaata, see on sellepärast, et ei ole vaja teha ka seda. Kui ma ära suren, siis me peame otsust peale tegema kõike. Põhimõtteliselt küll. See ei meeldi mulle. Kuule, kuula Phil Collins, et... Maudi juhtud. Jah. Teed suitsu, kui sa paaks kuna. Tee. Mul on ketti suitsata ja ma kuidagi ei saa ilma olla. Ja mul nagu kõige suurem suitsu näitab siis, kui ma just siseruumides olen. Ai, see on täiesti fine. See on niivõrd lahe, et sul nagu... Smokes on snackide all. Sest suits ongi üks. Kas ma saan sõita ja tobi teha? Saad küll, aga... Ma ei tea, kuidas. Ah. Aitäh abi eest. Sa pead selle ära õppima, ainult parimad oskavad seda. Aa. No teoreetiliselt ma võiks praegu sõita kautoga, aga noh, ärme hakka. Ärme hakka siin kohta vaatama. Ei pea esinema kogu aeg. Rahulikult. Loodan, et see ei ole mu viimane suits. Ei. Ma vaatan sulle otsa, kui ma saaks seda teha. No nii, pange maskid pähe, läheb kakluseks. Oota, kohe ma pean kaamera paika panema. Nii, võtke relvad. Oot, ei ära mine! Tuleb tagasi sellega. Kuidas sa maskud see päeva? G-ga. Nii. No nii, oled valmis või? Oota, ma võtan mingi ägeda relva. Mis nupuga coverisse läks? Ei mäleta. Ma ka mitte. Aga pohvi, teeme siis tööd. Q-tähega oli, jah. Mis asja oli Q-tähega? Cover. Ja Andri, ei sure. Katsu mitte, jah. Ma olen täna plaan, jah. Lasin selle õhku. Taktikaliselt, eks ole? Teiselt poolt. Ma mõtlen taktikaliselt. Ei näe siis väga midagi. Või kui palju neid tekis. Autod! Wow. Tegelen autotüüpidega. Tühtiga kuuli pihta ei saa, aga tegelen. No kurat! Eks auto tuleb veel? Tuleb jah. Võtan maha. Lasen snaipriga. Ma tõmban lennuki peale. Katet. Kule aga... Kui ma lennuki peale õppan, siis nad hakkavad runway peale tulema. Ma tulen ja jooksen su järgi. Andri saab surma varsti. Ma suren kohe ära. Oled sa kindel või? Jaa. Mul on vitsa kästi. Nii, olge elus. Ärge nüüd olulisi riske võtke. Aga hoidke tee puhtuna. Oi blää. Jep. Oled selle kohalla. Lift off. Korras. Nice. Isegi elus. No nii, autosse tõmbame nahku. Ah ei, oota.
Jaa, lähme autost. Ei, tule! Andri! Tule autost välja! Andri! No lähme nüüd ära siis. No, tule eest! Sa ütlesid, tõmba mind välja autost. Jaa. Ai, valus. Valus. Lennuk siis nagu läks, jah? Jah. Oota, aga miks ta ütleb, et clear the airfield? Kas me tõesti peame kõik maha tapma või? Ei. Ei. Oot sa kindel või? Miks ta näitab seda siis? Oluline tähendab. Kas keegi, tõenäoliselt keegi ei pannud väga tähele. Briefingus öeldi, et nüüd lennukit on vaja. Me ei kuulnud aga seda briefingut. Ja ma ei kuulnud. Aga meil näitab punaseid targeteid ikka. Jah. Aga las need olla seal, selles mõttes need targetid ei ole olulised. Kuhu mis sõitnud oma nüüd? Ma ei tea. Siit minema. Kõige olulisem on praegu see, et ma pean hangaari sõitma. No aga... Võibolla siis ongi see, et lihtsalt kui Sander saab oma asja tehtud, siis meil kaab see objekti ära. Kuulge, ma vendid lennuki peale ka võttu, kui te väga tahate. Ei ole vaja, kõik on korra. Ei ole hullu. Ma tegelikult natuke ikka tahaks enne. Ei taha. Come on. Ei usalda su lendamist. Me tahetakse autodega taga, uskumatu. No näe, satelliidid. Need tüübid väga ei suuda järgi sõita sulle. Aga sa otsid liiga hea sõitja. Aa, aitäh sulle, Andri. Ma vaatsin, et ma vist sinna lennujaama päris ei viitsi minna. Kuulge, ma... See on okei, kui ma vahepeal teen siildad alt läbi trikke tagurpidi, eks ole? Loomulikult. Ah, mõrv. Oh, laskene maa, jah. Päris mõnus, et see panis auto puusse nagu. Valet autot lased. Ei, kõik on väga hästi. No näe, tuleb. Sama siin. Oih! Tuleb veel. Väga häid elitajad. Kõik on surnud. Väga hea. Ai, oota. Üks on veel. Nüüd mul tuleb meelda, miks ma tahan piloodiks saada juba üksik teen. Väga hea. Selle pärast just, jah. I'm a one man team. Aga mis sa nüüd teed? Ma lähen alla. Kelle alla? Sinu alla, Andris. Ikka sinu. No, siis vist. Natuke esineb turbulentsi, aga kõik on kontrolli jälle. Alustan visuaalse lähenemisega hangaarile. Kas teie teate, miks lennukite seal kõikide reisijate jaoks langevarju? Jah. Nii. Kallis on. Ja üks point on see, et on kallis, raske on kus juures ka. Ja teine on see, et selle jaoks, et seda reisijat kasutama peaksid, et peaksid kõik selle koolitus olema läbi teinud, plus see tõenäosus, et su lennuk saab sellises keskkonnas hukka, kus sul on nagu reisel on võimalik langevarja kasutada, on nagu põhimõtteliselt kodu väike. Aga siis võikski ju nii teha, et selle asemel, et mingi üleliigset turvakontrolle teha, me teeme nii, et me koolitame sama ajaga inimesed välja ja paneme rohkem mootoreid lennukile, et langevarjad saaks peale võtta ja lennukid lenduvad madalal. Oota, sa viisid lennuki praegust ära, on ju? Jah. Me peame ikka neid tüüpe tapma. Jah, see on nüüd kõida. Mis mõttes? Jah. Ei, aga ärge surv... Ei, oota. Peate ikka, jah. Okei. Minu paas võrst. Sander, sa oled nii armas. Mis mõttes? Kõik on jumal ajal. Kuule, ma saan teid siit spektateida, ma ei pea ise midagi tegema, jah. Ei pea. Oota. Mis see lilla nüüd siin läheb? Ei, ma panin endale waypointid sinna minna. Okei. Olete te väga kauguliselt, jah? No ma ikka sõitsin selles mõttes, mitte... Äkki ma saan selle lennuki tagasi tulla sellega ja... Sellest ei ole vist väga abi. Ma tahan ka abistuda. Ma arvan, et me saame hakkama. Sander, kõik on korras. Tahan ka... Ei, sinu töö on nüüd tehtud. Sina juba ajasid meile... Jah? Meile valet informatsiooni. Mis valet informatsiooni? Ma tõin meie main objective'i hangaari. Noo. Ja nüüd ma sõidan kädile keskeleidiga mööda runway'd. See tähendab sinna poole. Kule, aga sul ei oleks vaja seda waypointi panna, on ma oleks pidanud lihtsalt nende autode järgi sõitma, mis me siin teeme maha. Seda küll, jah. Tõsi. Kahju, et nad meile kõik järgi ei tulnud. Oleks natuke lihtsamaks hindest. Jah, nad oleks võinud joosta terve selle aja. Kus üles mõtlesin imetleks, kui nad jooksevad praegu? Äkki nad tulevad, jah, poole teeme vastu. Jälle. Mis on koja sõita? Kas ma saan kuidagi praegu oma elu sinna astuda või? Söö snäkke.
ja mida ma selleks tegema pean? Vajuta M-i. Ma peaks ka sööma. Snack. Oota, mul on body armor ka vaja peale panna. Kuidas te body armorit panete peale? Seda sama moodi. Seal on... See. Kurat, mul ei ole mitte ühtegi. Siis me peame ammunitionis ära käima ja ostma. Ilmselgelt nüüd läheb vaja jah. Kas teil on seda siuke pikem projekt? Pikem? Ei, meil on siin ainult 5 vastast. Aga me preppisime natukene. Ma saan aru, miks teid nii kaua aega läheb? No siis me sõitsime kuhugi kuridi ära! Tervise läheb, mis sa lendasid, me sõitsime. Aja! Kus ta on? See on kivi alle. Eskaleidi velg läigib. Mis on kõrda tähtne see snaiper on? Liigun autoga ligemale. Aga nagu miks me peame tappa? Nagu, kellele see hea on? Ma arvan, et meie laskusoskustele. No nii. No, see läheb siin kohe ära teha. Ma räägin. No, lõpuks, noh. Ma ei tea midagi. Saime rohkem mängida. Oo, Andri Allas tegi kõige rohkem, see platinum. Aitäh. See on 19 kilo. See on minu elus alatus, mina teen alati kõige rohkem. Ma sain rank 50. Ma sain uue läveli. Kõik saavad midagi, see on jää. Ja siis keegi närib kohukest ka see sole. Krõmps.